jatte bekkunore hojoli janangor. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ saha aṭṭhaparikkhāraṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa uddisse dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu me. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ saha aṭṭhaparikkhāraṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa uddisse dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu me. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ saha aṭṭhaparikkhāraṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa uddisse dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu me. Pujoniyo gunottom bhikkhu songhore Moitri Sutro abriti guribatte binito bhabe ahobban janangor. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassāno bhavato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā. Dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakāṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre. Bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci. Byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhāvināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenā pamaddino. Bujjhitvā yepi me sattā tibhavamuttakuttamā, ajātiṃ ajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osathañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgantaṃ bhaṇāmahe. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgassa tathāpare. Samādhupekkhābojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā muñciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gilānanubhipīḷito, soṇḍantarena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ. Sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. 1 minute bhabona guri ayo, tar pore te pani dhalibong de. Ubosthit gunottom bhikkhu songho totha ubosthit punnarthi dak dak upasok upasika brindo, ami jormo jormantoror suk santi mongol kamonar odik gurinei sroddheyo bhante jiyen dik nirdesona prodan gorer, se onusare ami ikkunu hiye hodai mone tiridare daroni oi mon chitto songjoto ragenei ragei ami 2 minute moto ami sriti bhabona onusilon guribong. Te senotte ami sriti bhabona guribar age manosik bhabe prostuti loinei loi den bangador ado hoda ana ugure den attan ragenei ragei, dibe bujje angul soman guri ragenei ragei, ami monan sittobo nagodoranot nejeinei nejei siyot nijessan tanongor, pelangor, ebabotte gurinei sriti guribong. Mui ikkunu ekko gatha pat guri dim, te tumi bhabona karjo sompadon guri pariba. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā. Bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Khub dole. Tene bange monan no jai para. Monan nagodonor age chesta goro. Tarpore amar je dan guri, ana serena jiddur pari, se danan amar khub phol dibo, sufol obo, ega mone, ega sitte bo honde, ega mone, hono hittedi monan no dinei, tumi bana nagodoranot monan dibe, sufol oi para. Kaje amar je duk guri, ei je 7, 8 din, 8, 10 din porjonto se dugo phol pei para, jorman jormantore ami ei pithibit bugottun mukti oi jei para, jormo dukko, bedi dukko, buro dukko, morono dukko amattun no ejei para, sittun mukti pei para gurinei. Ei siyen olode prothom hocche olode ei iyan. Bhabona gurinei je bhantebo hoide gelo, Buddho Rokkita bhabona gurinei, ei je dan golle, bhabona guri oi, sil pale pai, ei tinen jinis hamakkai guri pai, ei senotte bana dan golle no obo amar, bhabona yo gora poribo, bhabona golle no obo, amar sil pala poribo, ei tinen jinis amar sob somoi songjoto raga poribo, ei tinno dar amar Tiniyan iye amar sob somoy amar sini rokkona bekkona gurinei ami ei pithibir bugottun jebar ole mane iyen amar sob somoy gora puribo bile na edu noi. Joto din baji, joto din baji ami ei pithibir bugot hone hoi bojor ayu loi ei pithibir jormo loi, ta siyen hono jone hoi no pacche. Iye 100 bojore moron, iye gorbo pedo bidire moron, iye oi ai moron, iye gabur oi ai moron, iye songsari guri arai moron. Sini kono thik nei, moronor kono kalagal thik nei. Senotte upasok upasika lok ega mon ega sitti. Jemon tumi mone mone yo je bor magibede, ei je Buddhor gyanan peinei ei pithibir bugottun ami jemon udo oi jei pari, hodok mottok, hodok mottok, hodok mottok, jormoye hodok lodok. Jormo lona, logumbi norogot thana, mabo gum gele gum jana, mabo jagon thele jagon thana, mabo hele hana, mabo je jinissen hebo se rojjona mane suji suji bajana pede bidire, 9 mas, 10 mas, 10 din porjonto iyene sinde goccho. Bana ei jormo mane koti koti jormo, hi hoi, bere, iye, er, berer songsarot, ei pithibir bugut. Buddho goye do dekko se chokrogun, Saranatho do dekko se chokrogun. Ei se chokrogun se guritte ami. Gurir, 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 gurir. Gurir, gurir. Sadhu, sadhu, sadhu. Accha, ekkana guri shortcut-e hoi dong ai, oi. Nahi, ekkana guri shortcut-e guri hoi dong. Kase Namo Buddhayo, uposthit bhikkhu songhogun noto sire bondona. Ar ami je side sicche jagattun ecchi, ei dayok dayikagun ecchon, tomareyo mor iyo ar poribaror punyo bitoron gurinei, moitri ashirbad gurinei, iyanor sombonde di ekkan hoda hoi dongor, hub konnopat guri sunibi. Jao. Amar bekkuno jana, jibe manjottun suniyo teyo hobor pai. Maya Devi bile Lumbinit po udiyegoi. Ei sidu bile mojjegoi Maya Devi. Te Maya Devi goran hudu ami hobor no pei, ta jagayo hudu hobor no pei, ekkan hodai ai. Te ittun bo jiye Nepalottun. Te actually ijeb gotte ole itihas mulok ole Nepal bile. Te de, itihas mulok judi ami togi diye, te actually Nepal bile. Ei hi hoide ede. Te Kopilabostu Suddhodon te elode ui je rajbariyan degeyong tomare. Se Buddho hiyongan tuli dongor. Ei sittun te ei ta bogorot ejet. Tar mane ekkan asorot age bicherone. Sontan jokke pede do bap ma gorot mile po seba ekbar ole bere jandi o. Iyen niyom. Bottomanot sekkeyo elo. Sekke jugot Buddho jormo no ode yo. Ei se bera ejette. Te ette ette tar jokkene idu bojjegi. Iyen do je bekkan India elo. Kine do iye oye de ai. Buddho somoy ole je Jambudip elo goda, oi ni? Iyen hono Bharodor hoda nei, iyer hoda nei, omuk hoda nei, ibe Jambudip elode goda. Iyen goda Burma hoite iyen jabotiyo, Afghanistan hoite iyen bekkan iyen iye elode. Asia gan. Asia gan, puro. Ei Buddho te jemon. Buddho te noi, sekkene Buddho jormo nei. Iye ode Jambudip elode. Te ja hok, te sittun ette ette te hotat guri jemon abada uribo, deba halani guri, ei gurur gore de noi deba o. Se babotte guri tar pedot mane ekka suloni udi jeyegoi. O, suloni udi jeinei te dasigunore hodonde, "Mui no parongor ar." Oi hoitto do bame kortar hate dile meri gajo delabo dori nebo o. De, pette pire gore. Gore hode hode ei prosabor bedona docche. Te sero pola, te gendel dinei, ei sob prosab oye. Maya Devi. Te Maya Devi je jokkene ei Siddhartho oye, onar poredi te 7 din bacche. Se para te no baje, te do jiyegoi sodi. Ene bekkune jana hoda. Te ei se Maya Devi dehobo iyot. Iyen do real ei se Osuk Tommo degotte sibe de, Osuk Raja baneye, ibe hintu bangi di no paron. Jara je lega pora iye goro, jano uyo tumi pori siyo goi, ibe ei je ei Osuk Tommo de, iye bangi di no pare hono prokare. Se dutto guni ai. Siguno hoda do noi, hob jana bekkune hobor po. Amare honna hi gocche, honna hi no gore, iyeni bekkani dongso guri don, iyen bangi di no paron. Ei sibe jene tumi bondona guri paribe goi, bek kiju guri paribe goi. Kase upasok upasika lok, mui tomare aro ekkan hoda hong. Ei je janbahonot, janbahonot bar bar mor onurot, bile mor bhante mor bul nei de noi, mor bul age, mui seno mui yo janong. Kase janbahonot olode hono mode sotka de oi, hono mode gor pore, hono mode padol pore, bujileni? Sini jiyot je iyeni sunyo mui tomattun onurot ebong ei jinissini ei sidu pele jebade tumi. Sini ekkore ui mane amar iyegan boirekkan par no odogoi. Boirekkan par olode obola poregoi Tripura o Assamo bidire boirekkan oi peladi te do iye. Mane uboni hoi dile boirekkano bidiredi indi pele jeda sini. Je punyo goccho tumi, je punyo goccho, je dan goro sini nidegoi. Oni hodagan de, ei iyeni. Iyeni sob jone sei no pai, tumi actually mone goccho. Buddho goye eleyo, Buddho goye ette tumi 5000 tenga loi bol peye guri bere jei pari. Ekkore jana hoda 5000 tenga loi tumi bol peye guri bere jei pari de. Hei de gum de ek sapta tumi bere jei pari. Kintu iyenit ele degor to. Hudu jatte hudu nei, ui iye bacchele edok lambangi guli nigille bile thum no oi, siyan ye dokke guri. Jogon saribo, hudu jatte hudu nei, hudu jette hudu nei. Bana uttor pecchonor lage tin ser din. Ei senotte upasok upasika lok tomattun mui bar bar onurot, se jinisseni, se hajor bijorani no nibe, se hajor bijorani dola moja guri pele jeinei ui boirekkano pukkulung guri mane uguredi par no odogoi. De, je punyo hamani goccho tumi, se punyo hamani nine gorot sini bebohar gottagoi, je jinis degor sini tumi gorot asoron gottagoi, emon po saba nadin pudine se jinisseni deganagoi. Ekkan iyeno ekkan sotto hoda, Bangale po sabattun mokkottun hitte biri sur guri han. Sur golleyo po saba iye sur huttun no, gorottun akke on. Mabo jokke posroy dibo, anye goi, jidi pede goi, sube jabe de, siyen te grohon gore, bokkon gore. Se pobo hamakkai sur obo, durdanto obo. Akke se gorottun nigilonde sur de. Gorottun nigilonde, tar pore te bare goronde, saos jokke bariyo goi. Te modo hanne hingiri. Baba hai, mama hai, aju hai, se jinissun tara. O, te ecche ekkena, hille ekkena gotte te tara joga sebak. Mama bidi dora bajede, bidi bokka dora bajede, mama. Mama, baba, dabo baja bajede. One no hodagan de. Se jinisse proyog no gottak, honodin no ulun ama bidire. Te amare sigonottun dhuri bap mai bhat habi ejjon. Ami bhat no ole no oi, je hedong sat. Te sigonottun dhuri amare era maj habi ejjon, o. Era maj no ole amar titti no oi. Henge da bile oi, era he bile bile pokta oi. Te je babotte jinghaniyan era maj hei jitte a hoi je sittun. Je siyan ni. One no. De, kaje sini amar ekkan sanskar oi jeyegoi ami. Protomottun dhuri amare, jonmottun dhuri ni, se iye loi rokto, se rokto loi jonmo amar sini, aje amar sini roi jeyegoi. One noi? Udahoron di, te sini judi no hottan, jemon Marwari gune no han. O, te iyen ekkan hoda, Maharashtra gune Uttar Pradeshot je iye Ambedkaror iye agon, party agon. Te tara mone goronne, Buddho jadonne mane tara era maj no han. Niramis, amis tara grohon no goron de. Senotte tara loi ekka hosto solede de. Pan suguri no han, panatipata beramoni sikkhapadang samadiyami, misa bolte tara biri dundo hissu no han tara. Te hele sibe se bhikkhu mone no guri, tara sibe parajike mone guri. Hintu bhat benne ha, belle ha, dibucche ha, tara belle ret goronne songho dano poriskar tara. Maharashtra gune de hokta oi jong heye jagoi tu gorot. Te ama Changma ole ei ratto sil. Tara hoda ole heye baji do, heye sil pale do de. Hena bele mori jar, mole huttun sil palebo. Siyen olode tarar niyom. Te amar ole bhat kele belle sibe thagur noi. Parajike oye te. Hintu parajike jinissan ami hoiyo no pari hono jone. Ami bhikkhune bujteyo hosto age parajike jinissan. Parajike sobdo noi. Jemon adamot manuj ekku parajike gorotte, orthat somaj sudu gorotte. Balokkani duj sa puribo, saga puribo, siye di tin bar saga puribo. Adamo murubbi no ole bare murubbi anini. One no hodagan. Hitte somaj sotto goro tare. Somajottun nigile don, dhormottun nigile don, somajottun nigile don tare gore bar. E amaro balokkani songbidanot age. Parajike hode to uju. Oni bodda de, parajike hode hudu uju. Se para jiyan gurode hintu bohut deri age. Je hok, ekkine ami main jebongoi Germany temple, sini sebongoi, sini sei jai, guri garai jei jai, jodokkon amar somoy lage, te hei ai, bhat tat hei ai, jirebong, aro je berebar hole tumi iye berei paribe, 3ta bidire mane ubosthit. Iyen tomattun onurot bekkunottun de, je jidu se sejat, ei je podoma se, ortat dole sinde gurile podoma. Ami je siyot agi ai siyot de, ei siyot tumi lugibe gi de, jiyan ekkan jaiga ole, ui siyot, siyen nang dibe. Ei podoma siyen. Te jar jar lega jano, iye guri jano, siyen iye guri tumi lega. Te tinbar sadhubad dinei, tumi ekkene pani dalinei, tomar je danani iye goccho, se danani onumodon gurinei, bekkune tinbar sadhubad di. Bhante, photo bide hano. Photo. Oyo udibong, ikke no udibe, group photo ko udibong, bujo? Pani dalo. Te photo dalibo ami. Photo baldi ukko age. Baldi bani. Oye de, o. Tumi sot dalo. Tahole male tinbar namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Age pani dalo na. Mayaṃ bhante saṅgho saṃsārokāntaro sabbadukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya kammañca kammavipākañca saddahitvā tisaraṇena saddhiṃ pañcaṅga sīlāni samādayitvā mama purulokagato ñāti samaṇassa ca mama kalyāṇa mittañca adya divase imasmiṃ vihāre bhikkhusaṅghassa uddisse imāni saṅghadānāni, imāni aṭṭhaparikkhāra dānāni, imāni nānāvidha dānīya vatthūni āyasmanto dakkhiṇodakaṃ siñcitvā dānaṃ dinnaṃ taṃ yathāsukhaṃ paribhujjantu. Pani dalo.